Vuntsikuu hakkab läbi saama ja ühes sellega valiti ära ka Eesti aasta auto. Selle aastaseks võitjaks osutus uus Opel Astra. Opel Astra on seda nüüd teinud siis kahel korral. Viimati võttis ta sama tiitli endale 6 aastat tagasi. Eesti autoajakirjanike poolt paika pandud esikolmik oli siis järgmine, et juba nimetatud võitjaks Opel Astra, teisele kohale platseerus Volvo S90 ja kolmandaks Kia Optima. Ka Vroomer tegi oma vaatajatele ja kuulajatele väikse ennustusvõistluse. Meile saabus 72 vastust. Peaaegu nägis esikolmik samasugune välja Vroomeri lugejate lemmikuks osutus Volvo S90, teisele kohale platseerus Opel Astra ja kolmandaks Kia Optima. Ja me oleme põhjusega täna siin Amser sõpruse Opeli salongis, sellepärast, et loosime välja meie ennustusmängu võitja. Fortunaks oleme me enda kõrvale võtnud Amser sõpruse keskuse juhataja Kati. Nüüd on Kati sul väga oluline hetk öelda üks paaritu number 1-143. 73. 73. On selline mees nagu Raul L, kes jättis oma vastuse YouTube'i vahendusel. Ja toredaks teeb veel see, et Raul oli ka hääletanud Opel Astra poolt. Nii et Rauliga me võtame ühendust. Aga Kati, mul on küsimus sulle. Kas sina oled ise juba Opel Astraga sõitnud? Jaa, olen küll. Mis sulle kõige rohkem selle uue Astra juures meeldis? Mulle väga meeldisid LED Matrix tuled. Pimedes Saaremaale sõita väga mõnus, mugav. Sõidumugavuse poole pealt? Sõidumugavuse poole pealt ja tool väga, et seda nimme piirkonda sai reguleerida endale sobivaks. On sul mõni soovitus inimestele, kes veel kõhklevad, et miks mitte osta Opel Astrat? Ma arvan, et turvaline ja kvaliteetne ja hea mugav auto, et kindlasti soovitan tulla vähemalt proovisõitu proovima ja kui meeldib, siis soetada. Ehk proovisõit võib olla see murranguline koht, kus... Jah, kindlasti. Nii et kõik uue Opel Astraga proovisõidule registreeruma ja Raul L. sinuga võtame ühendust või kirjuta meile ise ja lepime juba detailid kokku, kuidas sa nädalavahetuseks uue Opel Astra endale saad.